Kodi pa lyeci oting lok Kodi pa lyeci oting lok Kodi pa lyeci oting lok. Ye ajolin i Lakwed TV kun an ladit Ben. I kit ma ceng jwi ceng cabit ducu nongo atye ka kelo botwu lok tutwalle ma nongo pire tek bot wan calo kaka ni omyero wanyamu, wangitu ka wek wanen kit ma nongo konyowa kwede. Tyene kono kit ma wun wuneno kwede title ma megwa title ma megwa bibino cocok i yo nge i lacen, ento kit ma tye ocung kwede en aye kit mucung kwede. Dong in ma itye woko kenyo itye nining? Wek kong wange in ma dong iyekkeo pi nenowa ki wang otyeno-ni, wek wange kong kit ma in itye kwede. Gwoko nyo ca mukene goro bene tye kadi wa an calo ladit Ben bene nongo latir awano moni manonok ki wang otyeno eni ento en ineno omiyo bene arii-ni pien dok kibedo ka kwoyo wang ret ma mega ci ki gum maber pe dok tye gin mo marac tutwal. Odonyo gire nongo matut ento kikwoyo ka gwok koni dong otuke lacen ci dong wuneno ka dong twon co dong kok lacen ento nongo kong pi cawa-ni pud lyet lyet-ti kong nongo atyeko co. An amito apwowu tutwal. Dong ki wang otyeno-ni bene atye i studio kakany pe atye kena. An atye ki dano acel ma an amiti akello cucut botwa kakany wek bene wun wunge en. Dong man eni ngat acel ma en obedo cocok dok bene tye cocok i yub man me roco paco-ni pien otiyo matek ma rol ma mege angeyo ni wun bene i wang yamo kaka eni i Lakwed TV oneno kit ma en obedo ka tic kwede. Ci dong macalo kit ma ceng jwi akelo dano ma nongo gwok pe dok atuco botwu cucut ento nongo an akelo en calo surprise. An amiti ajol mego. Itye nining? Apwoyo. Apwoyo matek. Amoto wun luwiny. Yes. Amoto dano weng ma tye online. Mm. Amito miyo pwoc ki pak keken pi station calo Lakwed TV Apwoyo. ma wutye ka kelo information. An apwoyo tutwal. Apwoyo tutwal. Apwoyo in bene me jalo kareni me lok ki kaka onyo me miyo ngec bot kaka ki nino matin-ni. Dong labongo balo kara wek an ami iri bene opportunity in me nyuto in kekeni ngo ma in ibedo itimo ngo ki nga ki ego nyo liweng wek pe dok koni an awac ci nongo aweko bute ci koni gwoki nongo pe bedo ber tutwal. Eh, an apwoyo dipang, depend. Um, an amito waco gin ango ma an abedo ka timone tutwal ki doro lok me pong dwongo-ni. Yeah, yeah. An kare ma pong dwongo obino to my attention, eh, ladit ambassador omina tic, omiyo dogo korina. Mm, abiyeli Ya ni manok, kit an a- a- na, abiyeli matitidi eh, pien kodi wadonyo di i kom lok ah, gin ma in ibedo atimone ento dano pud pe tye ka ngeyo in ibedo anga. ah, Yes, introduction. yes. Anya Margaret, Anya Margaret Lakidi, Margaret Atim Lakidi. Mm, An abedo nya Acholi. ber. An abedo nya pa the late Honorable Eric Lakidi, Oh, yes. ma obedo the first minister me me East Acholi. Oh, oh, Eh, East Acholi, kare ca onongo kipoko East and West Acholi. Mono wa i oh. 1960s, Mm, eyo. Ci an gang tye Palabek, Palabek Gem. mm, An anywali me Pabita Clan. mm, Pa neya be doki tye i Palabek Kal. mm, Ento pol kwona eh, kare man latin anyaka abedo ka kwo i Uganda kany akwano cukul-la bene weng polle ki kany. okay. Eh, akwano i Kitgum ka dong later on dong acito dong i diaspora ma dong abedo kunu dong pi mwaka pyerangwen kulu. Wow. Ka dong i 2018, 2019 en aye abino. Korona ongwoka an kany. Okay. Ci dong awe ah ket dong korona ongwoka an kany-nyi kong dong anen kit bedo ango ma an atwero bedone i gang ka eni, kit Mm, jami ango ma atima. Ci kakare. dong abedo ka wot awire i kine ento pol kare dong pud dong. Atye anyongo i Kitgum. An abedo i Kitgum. Ka aa ki i airport Entebbe, abino direct abino wa Kitgum. Ka ba gang tye iye. An apwoyo. Ber. Apwoyo tutwal. Man dong ah, miyowa kare, ah, miyowa dong kar kere dong tutwal me medde cito anyim ah, kun ki lok ma nongo in icako wacone mamit tutwal ma onongo kit wa an ikoma ka onongo pe dok ah, wiya opo apoya nongo nongo dong acako keto iye cwinya. Eh, An apwoyo. Ci apwoyo dong bene. atamo dong atwero donyo dong i lokka pien lokke bedo ducu weng Kakare, mit tutwal ineno we. kakare. Ci um, 3 months ago, pe bene 3 months, atamo ni ani pong dwong otime i, i December ko. So at the beginning of December, ambassador odongo oduru ento onongo wabedo ka wot mere i meeting tugi ma gubedo gin ke the chief justice i, i Nakasero wabedo ka winyo lokke ento dong tic dong dogo kori dong onyute ko dong i January i gine i December, early December. Ya, tic tye. Margaret amito itima kony amito i connecting ki diaspora ma tye woko pong dwongo tye lok tye kite-ni lok tye kite-ni lok tye kite-ni. Ci ada bedo na ma an abedo gang kany ki peko ma an aneno gang kany peko twa dit doki pong dwongo eni obino i kare maber adada pien watye ka badiny watye ka badiny ni ani jami weng pe tye ka tic pe tye ka tic kit ayang wan wangeyo kwede. Ci ada ambassador olega ya ni Margaret tim maber kong icak goyo cim bot lumegini ki omegini ma tye i diaspora. Ci ada an abedo ka tiyo tic macalo connecting connecting lu diaspora weng wi lobo weng US, UK, Scandinavia, Europe, Sweden, Denmark, kato kwede i African countries, Arab countries, paka wa i ngetwa kany i South Sudan, kato kwede yutung i South Africa, cito wa yutung i Botswana, dano dwong. Ci ada dano owinyo duru gucako jogo cente, centene bene obedo substantial oweko pong dwong otire. Ki lutino mukene tye ma gumito gibino gimiti gibin gang wek ada gin gijol peko ma kany gicak yabo yo ki miyo ngec bot dano ma gang owek bene wabed dano adana pien komiti kit bedo ma watye ka bedo iye pe bedo mada bede lit cwiny dano cwer wan mukene bene ma watye i diaspora kuca bedone pe yot ci oweko dong en tye nano tye en ci awero waco bot dano weng nia ni Pong Dwongo was very successful. That's Mono true. ki tung bota ba koni wabiwinyo ki Mm. bot jo okene kite gin gineno kwede nyo kite gin guwinyo kwede. Yes. Ento onyuto ada nia ni lutino mabeco, lutino maryek, lutino ma tye ki cwiny, lutino ma mito tye dok peko ni Kakare. eni gin gingeyo nia ni peko ni eni omyero gin gibin bene giteme me dedo yo. Ento kit ambassador owaco kwede nia ni oduro en ocito bot Acholi teke ka in latin Acholi kati woko kati woko peko ma tye ni ngat okene pe cobo ento in wan obino ka yweyo dikal dikal kom ruyugo lum otwiko tye ka donyo weng dong i ot mori bene bene odonyo weng tye i ot ci dong myero wabin waywe i ot gin na dong oyomo cwinya ma dong oyomo cwinya en aye niya ni wan pe wabino ya ni o kono itye i party NRM kono ibino i party DP kono ibino i party NUP kono ibino i party DP so it is non partisan in ibin ki party ni Absolutely. bin ki party ni Gin en oyomo cwinya eh oyomo cwinya matek tutwal pien ni ka wun oneno dano omegiwa acel ma kilwongo nyinge ni To Dwong en mubino lok ma mege bene oloko. Calo latin Acholi. Kadi ka bed ti jo mukene ma gwoko nyo tamgi pe tye i kit lok me party ma en to dwong, omera to dwong tye iye. Ah, aneno gubedo ki keco pingo en, en oketo cinge i waraga eni. Ci an kipenya lapeny eni bene matek tutwal ci an awaco ni to dwong latin Acholi i kit ma bene nyinge waco eno-ni. Mm. Ah, to dwong. Ci en ka dong inen dong to dwong ma nyinge dong be en aye to dwong eno eni dong to paco. Mm, wek dong waket man ni to paco aye dong madwong-ngi. En dong obino ka yubone ya. Eyo. So en latin Acholi obino ka neno ni kodi kitiyo matek i kit ma nyinge bene kikome bene waco ni to dong dwong ma dong to paco ni. So I think uh, lokke party obedo peke lokke eni. Uh, amito bene akel uh, lamiye labolle acel. I kare ma tye uh, lutinowa mukene ma gitye ka julle i kite lok me politics man councillors councillors mogo ma gitye i city me Gulu kakany ki Gulu district ki dong wok cocok kaka eni gutemo kelo lakit wor wor mogo i caa moni nino me acel ento system ma tye in place at that particular time your system will actually knock you out automatically. In ipo me ni dok idongo keni ingweke okeni pien ni dano they are not about ko stealing the show kita iwinyo ko ngari eni ni bino to meny mada tyen. I just love what what happened. Ineno ya, Everything was in place. ineno Mm. ya de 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 Ben. Wan ma Yes. wabino i pong dwongo-ni pe wabino i rwom ma malo nyo i rwom ma Mm. piny, wabino niya ni wan weng warwom. Peko ni Mm. eni peko pa wan weng. Kono in ibino calo ladit me kaka, kono in ibino calo Mm. mege, kono in ibino calo Mm. bulu, kono in ibino calo la politician, peko ni weng winyo Mm. wan ki acel acel dok weng. Dok kare ma wan wabedo Mm. nino me acel, dano pud okudde giwee mm gin eni bitime pe bitime. Wabedo ki dano alip acel ki wiye. Aa tike dong Mm. gidugo ko. Nino me aryo dano opong gwik dire ka mo pe. Mm. Lok ma gitye ka wacone dano weng tye ka winyone. Gin ma dong Mm. oyomo cwinya tutwal en ni dano weng kimiyogi kare me lok dok dano obino ma Absolutely. gupong ki miti me waco peko moni ma gin gitye iye-ni. Um, Mm. kono peko me kodi gwana, ngat moni bene obino openyo iye, iye kodi gwana imito, ci eni ducu weng peko. Eni ducu weng pekki ma dano tye kwede. Ineno we? Eh, Kono mege mubino ya ni, oo, gin gitye marac, komedi gitye ka tero lutino i cukul, kono ngo, mono ducu weng peko. Ee, kono ludito mubino ma ya ni woro pe i kin gang, cik komedi pe, by-law mo pe, pe gitwero doro gin mo, lworo bene tye dit, pien koni ka in icito iye ijur latin moni koni cik bino diyo. Enoni ducu weng tye, ci kimiyo kare bot dano me winyo loke, kimiyo kare bene bot dano me loko loke. An ma naka yang an abin awoti, pe aneno ka lucaro giilo gi malo ya ni guloke. Ci this was an opportunity ma dano o embracing adada dok bene guwinyo niya ni dano tye ka mito winyo pekogi dok cobo peko eni bene pe ya ni oo ambassador en aye bicobo oo ladit winy dolo en aye cito cobo peko ni eni wan aye myero wacit waguje ki i bur kit ma archbishop oloko ya ni jubi dong opoto ki i bur. Myero in iguje ki i bur kunu ki teko pa iryeko weng ikati woko. Ka itugi ineno piny ni atim gin ango, atim gin ango, en aye ka ma wan watye iye. We have to work and solve our problems by ourselves. Ngati mo pe ma cito i oti me cito ka solving problem peri, in you must solve your problem. En aye ka ma dong dano kome weng gupo ni rik ye, eh, Peko ni eni nen calo myero wan waro iye cingwa weng myero wan wa solving ba. En aye ka ma dano tye iye. Ci jwijwi an awaco ni obale maber. Pien ka pud nongo pud obale maber ko, ngati mo ma pye i dye bar pe. Ki lok moni ma owaco ni oo ladit tong dwong to dwong pingo ocito signing. In ka oti tye ka wang, idongo duri wuwuwu bin otta tye ka wang. Kong dok ipenyo ya ni oo la NRM moni ma tye kwene? Ipenyo iye kong la DP moni kong kati woko. Dano weng pye. Ipye calo dano adana. Ye ni aa ah, gin-ni rac. Ci gin ma an angeyo peko ni eni pe ogwako kono an keken i gang awora weko dano weng. Magnitude me ki i kom continuum kono ber kono rac tye medium kono low kono ngo peko ni eni tye ci dano weng tye ka winyo ne dok bene gitye ka winyo ni tye ka ngwinyogi. Ngwinyogi eni dong dano dong tye ka tamo ni omyero watim gin moni komi dano tye ka ngiyo watim gin ango ci dong ki gum maber watye ki leadership. Wan eni weng kono iryek kono iming kono ikwano kono pe ikwano wapot kong i kom ludito eni kong dong oterwa mono. Ento ipenyo peny penygi ento kong dong wanong kong wek kong guded yo botwa kong wanen kong kit light moni ma tye ni kong. Pien ka labongo enoni wabedo ka cate ka mano. Dok bene angeyo niya ni tye gin acel depend ma myero awaci peko ma wan wabedo iye calo Acholi pekone goes way back. Kare pa Amin kare wanongo independence Amin obino ogoyo tokwa tak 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 muno eni trauma. Amin tyeko ki mege kato lutino two weng odonyo woko weng i mony gitye i mony gitye ka timo kono i police kono gitye i prison. Amin ogwenogi woko weng ba muno eni trauma ma pe pud wa dealing kwede. Peko Amin kato onongo mony mukene. Mony mukene ma obino ni lakwenagi obino i kenyo konygi bene obino kenyo paka en lweny ma dong kidilowa dong i kamp in dong itam kong mwaka adi ma wabedo i peko egi-ni peko ni wan actually watye very resilient. Lwaki pekki eni ma wawoto ki iye, watye ka wot ki wounds mapat pat ma pe ki solving, ma ki cwer cwiny mogo ma ngat mo oketo wa piny me loko lok enoni kite ki muno waco kwede iye therapy. Wan dok watye ka wot wan walking wounded. Ci ka kombeddi kit jami mogo ma wan wabedo ka timone ma abor mogo madongo ki ngo kini, it is not surprising. Ka i lobo pa muno kong ki parking ino ka moni wek ilok peko eni oli weng ka koko ma tye ikoko weng ki mini goals ma myero in i achieving. Watye bene ki mental health. En ma ineno eni mental health tye marac. Ento eni weng dano tye ka wot mere walking wounded ma pekone dwong. Pekone tye ka medde i kom peko, peko tye ka medde anyim kit ka wadire anyim step apar inongo ngat moni guny oneko nga iguny icito i prison nongo you have gone back 20 steps. Omyero dano oye niya ni pekki eni tye ka nurowa oweko wan watye ka ma watye iye ni. Yeah. Um, amito ka apenyi Eyo. kong pien ingeyo wan wabibedo ki um, yub yub mapat pat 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 uh, ma inongo ca mukene gamente aye obino kwede uh, ma nongo inongo lok ki uh, kono uh, PRDP inongo NAADS inongo NUSAF kono en ko uh, ko Barnaba Gagawale kono kono uh, mukene dok kong obino emyoga gi kono ata mukene dong lebbe mega ko ci nongo ca kene dong pe aromo kwane kakare ego ni gubino ento peya mere ineno mo keken ma obino ma lubbe ki lok kom wi dano yubo wi dano lok me mental health obedo pe lok me component of mental health obedo peke lok me psychosocial support obedo peke i yub man me pong dwongo eni ni how much have we concentrated on that side as well? Gin ma an atwero relaying ene niya ni intangibles. Ambassador referring to it as intangibles kit in ineno kwede, kit in itamo kwede, kit in iporo kwede anyimmi bibedo nining, those are intangibles ma myero ki dealing kwede. Kono Yeah. itye depressed, kono neno Mm. pills myero kitii kwede. Eni iwaco lok maber ye Mm. psychosocial. Neno psyche Mm. ki your environment. Mm. Ma nongo bene ka gitye ka timo therapy eni nongo ki engaging ki family, family members, it's as a unit, community members as a unit. Ci jamine dwong. Neno kit in ibedo kwede, neno kit in ikwo kwede, ki neno kit ma psyche kedi tye kwede and you're given therapeutic help. Ki bene intervention, ki botwa ni wawaco ni intervention. Pien ineno ba, jami ma in itimo maraco ni, sometimes it's a cry for help. Itye ka kok ki kikonyi. Ento i acholi kany pe dano nongo ngeyo. Ento yang con ki tekwarogi ni angeyo tic acholi codi bene tye ki buki ki gweno gi ko. Yeah. Yeah. Ya. Mono en bedo lapeny ma amito penye kede ci dong ka igudo dong be myero ke gonyo maber. Pien no, amito penye ni amito dong penye ki ineno ma megi pacen adi ma in ineno calo jami ma mito tic tekwaro pien ni jami tye tye madwong adada. An kit an aneno kwede ki ka dong gitye ka tic kwedi myero giti kwedi i level weng ka lega tye myero kileg koko bate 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 bat ka dong en buko in ki gweno bene tye ki buki o ki gweno inge weng tekwaro bene pire tek ya Ya o kono ka in icamo ka ionyo pii moni ka ite kono doggola ngo. Those have um, some uh, they solve certain problems. Kit ka psychologically bot ngat moni. It is reassuring bot dano. Ci ka intervention dong kitye ka timone myero obed holistic. Komi ko weng jami weng wii komi kono eh, kori kwene myero dano weng ocito giving input. Ka itye ka neno psychologist me behavior, ineno psychologist. Ka inongo ni ani mental health tye marac, schizophrenia tye ka bino iye ki ngo, wayinyi psychiatrist. Ka kinongo ni ani therapy moni tye ma myero in ibed dok piny kong kitim kit therapy moni kilok kedi, eh, kimini some uh, motivational uh, interviewing me getting in from one point to the other point, myero kimini. Ento gin kaba dong we lost out ene ni ani ka mony otime ka moni pi kare moni pien mony mutime ni pe kare manok ba kite en me keto dano i pampi it was almost 20 years ento kadi idwoko cen wa i kare ca pa amin ma kineko dano dano orwenyo people were so traumatized inongo i family moni acel nongo kineko omego kono aryo adek angwen Yeah. Breadwinners eni ni lutino dong tye odong dong lutino kic. Mm. Ineno we? Ci all of those things are trauma and traumatic events i kom dano. Ento in iwoto kwede walking wounded without any treatment, without any support. Support eni nongo mitte tutwal owek in i standing on your two feet owek in bene iye ni ani okay otime but it is okay ngat mo ma twero lok kwedi bene pe. Bedo wai calo jo lutino ma ki abducting gin komi dong gitye mukene tye mege mukene tye grandmothers bene ento lutino eni intervention ma kimiyogi maybe it was not adequate pien lutino eni pud tye ka suffering wa kombeddi. Ilwongo gi That's lutino true. pien they are stuck. Ineno? Yeah, yeah. Yeah. They are stuck. Ka ba gin Yeah. gucito i lum, jami ma gin gutimo kunu, jami ma otime i komgi, all those things are things ma myero kimigi therapeutic intervention me konyogi to have better lives. Mm. Ineno? Ci, eni penya ya ni, oh, kono ngo, awe Eni dong tye complete intervention. Absolutely. 360 degrees. Gin mo keken ma dong twer myero dano otim, myero dano otim. Mm. Me konyo kony. Mm. Ento the most important thing ma an I took away from all of this en eni ani Mm. omyero wabed ki values, values ma guiding wan. Wan yang con kite en ma yang megiwa wadongo i gange, tye jami mukene ma in pe itimo. Yeah. Yero ludito bene pe iyero ludito upright. Inguro Absolutely. kede i te dero, ento kikongo wii bene. Mm. Eh, neko ka te tar-ni ma ineko nek ma nongo wangi omore, kitugi teri ka moni, ki wa i kom ngat eni pe yot, kong ki buk kong. Mm. Kinen kong Mm. gin ango ma tye ka time. Mm. Doki values en aye guiding wan. Guiding values bene keken ku law myero obed tye i wi lobo eni ma waco ni ka itimo gin moni ba there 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 are consequences to behavior moni. Ento anongo niya ni behavior mukene dong komiti ki allowing tic maraco dong odoko normalized. Yeah, yeah, Dano yeah. dong kombeddi tye ka bedo kit ka itimo gin moni iye ci dong ngo kono ki lok moni ya arwot ki oda. Irwot ki odi ki neno ka ba odi ni tye iye ni irwot nining ot eno ma dong oketo litai ni. Mm. Itye ka doro dog oti maber ento iwaco ni in irwot ki oda. Arwot ki oda. Dok bene iwaco atir trak ya ni kit ka an abedo bedo ma an abedo ni so what ci itimo gin ango bota? Eni ducu weng odoko bal do ineno we odoko bal. Yes. Uh, angeyo ni uh, wabiwot mere wiye wiye kong waneno those key thematic areas ma kiloko eh, iye ceng ca-ni. ma mukene be dong en ki wiye wiye ma wabedo acuku cuku ne ni be dong no wa waco mukene o. Um, aneno aneno lok pa lutino ma megwa ma gitye in the diaspora uh, wun ma obino wutimo presentation ma mego ocito ci gudo cwinya tutwal ma omiyo gin ma ceng jwi an onongo i Lakwed TV kany bene abedo ka wacone bene pi kare malac. Aneno calo iwacci macalo gubidi wan watye ka yubbe ki dong yeke ki dong mukene en kite ki waci low hanging fruits mukene ma nongo waromo cakone cutcut kit ka dong watye ka cito ka cako timo jami ego-ni man me roco paco. Aneno pud pire tek tutwal calo omyero jo ma megwa ma gitye paco kakany kacel ki wun ma wutye in the diaspora aneno calo iwacci dialogue moni pire tek ni omyero obed tye pien pud kit danne moni kenyo ni kodi kit moni ma jo ma paco kaka eni tye mukene dong wun dong wutye i Ulaya kaka China ni wun dong wutiyo maber dok pud wubino wumito ngo moni pi tyen lok ango gin enoni tye ki dong en manoknok en a wan dong odong ma watye ka gwokone ni dok wun bene wubino dok bene wumito you know it's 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 there ki dong bene ka gibino ma wun dong wudugo paco en kit ma in iwaco ni gibino kimwodo ringo matek en ki cen ni nino ma nongo dong nino ma nongo dong gubo pe ma dong tye ka dok nongo ca kene wa ngat mo ma bino bene dong ka moto ni a gire Margaret tin dong tye ka doko ka tuk ki dege kong ki gin mo ka akwanya miye bote bene gin enoni ineno doko pe. Ki dong lok marac tutwal en aye lok agen mogo ma peke pien ni waneno jem dano tye okok madwong jo mukene i kingi gukuno wa gang jo mukene kobedi dong gitye ka gedo calo i dicitri Kampala ka China ni pien ni dong paco kaka eni dong i lok me gen gi nga gini eni dong gudoko gin matek twatwal. In icwalo cene pi ngom, icwalo cene pi gedo ot, gin eno pe timme. Ka komi gum, ci kiwilo ngom mo ma bedo calo wai ka yiko dano ma nongo mere mita manok ka en. Mono komi gum. Ka komi gum bene kigedo oti ca okene nongo ca okene nongo kingweo mo angwea calo iwacci coron onyo jokon ma nongo myero dano obed kwede. Ci kodi gin eni tye matek twatwal. Angeyo can tye iye bene, ento anywar moni kit ma nongo oballe-ni bene dong tye odonyo matek adada iye. Lok me dialogue an aneno calo gin matek adada ma omyero kong bene dano ma paco otim ki jo ma gitye i Ulaya. In ineno part eni dok bene iromo gamo ningo? Pien neno ma mega aneno ni lutino ma tye paco, lutino ma gitye woko gitye gubedo ki ngec madwong tutwal ma lubbe ki tic ma gitiyo woko. Dok bene ka in iwinyo profile pa lutino ma gubino calo luwang jo ma gitye i diaspora ma ceng ca gin gubino. Lok ma ka iwinyo ngat mono oyaro profile gi ka onongo ni kicok gimere e CV gi acoka ki gutiya ki alama tar onongo ko ywayo ne bene tek pien pe iromo bayo ne inguti. Eyo in ka kenyo in ineno nining? Pien angeyo ni ka igamo eni dano koni gubimito penyo in ki lapeny mogo ci abiyabo line cim. Wek nongo bene kipenyi lapeny acel aryo mo. Ci lok me dialogue ineno wai giromo achieving? Dialogue wan en ma ceng ca wan nongo wabino i pong dwongo-ni ma acako kwedo ka ma dano tye iye ni dano okati madwong in fact an nongo atye surprise tutwal ki lwaki dano ki skill set pa dano ma tye i diaspora kite dwong kwede doki despite en lok moni ma iwaco iye ni aranyi mogo ma gibedo ka timo i kom lutino ki diaspora pud to cwinygi tye gang pien ba gin ma an awaco en aye niya ni gang gang ya kadi ka wan wacito warii kuca rii-wa ma warii kuca ni sometimes rii-ne pe obedo option ma megwa pien ada ka in icito i diaspora icito icito calo ka kwan ka icito ka kwan inongo tic itiyo iculo kwanni ituyo iculo kwanni ka ityeko kwan icako yenyo lok me tic ka icako yenyo lok me tic teke ka dong nyom odonyo iye lutino dong odonyo iye lokke dong doko pat pien nongo myero inen kong lutino wa lutino okwano odi weng gucito dong i university ma dong gitye independent ka dong icako tamo tam ya ni oo gang ento in the mean time dano ada obedo ka cwalo cente in itiyo ko matek ba eni I can only put it as my experience pien angeyo lu diaspora kono mogo giwaco kono ni ee wan watye maber kono ngo ento man my personal experience ma an angeyo ni jo okene bene tye ki experience eno experience mukene twero bedo patpat ento lok me tic oko gwek gwek cwalo cente bino teme iye myero iyub gang inongo kany nongo ginyweno nyo inongo substandard tic inongo dano tye ka camo cene with impunity ibino kany nongo gitye ka mako cal ot mukene jo okene oto jo okene muduku ki i diaspora cwercwiny onekogi o nyo ka gubino kany ginongo gin ma myero wigi bale mukene bene onongo mental breakdown mukene ki kit kwo ki kit tam pa dano ma dong komgi tye marac-ci mukene pien ki kwica in igwaro ngat mo keken iwaco ni man wat ento in pe ingeyo ni wadini mukene eni nongo gimito neki ci inongo jo okene kimiyogi yat guto oko atura bene in pe itwero bino for holiday for 2 weeks icito ito oko nongo mono kit to ngo eno ma in itye ka to ni eh mogo nongo stress obedo high mogo ni in nongo ibedo ka wiro atata icito icamo cam mogo ma myero pe icam pien nongo dong immune peri bene tye weak ci ada cwercwiny mogo tye madongo cene bene murweny obedo dwong ento pud to inongo ni lutino gimito gidug cen gang pien home is home bedo gang mono pe yot ba tye jo okene maro mere ento gang is always home dok the other thing bene ma dano myero onge ni gang eni ma wan wa ao ki iye ni tye jo okene families mukene ma gugwoko gang-gi oko maber licwic icwic icwic ento tye families mukene ma in idwogo cen inongo ni jami obale ma pe twere ma bene ka dido ka lok moni ya jami moni in iketo ka moni bene peke ento from what I saw ki lu diaspora mukene ma were not unfortunate gitye ka tiyo tic mabeco adada dok bene kombeddi dong gibe having dialogue dialogue eno ni wa waketo niya ni dogo kori ma mwa omyero wago lu diaspora ko weng wek gubed under one umbrella ka gubedo under one umbrella opportunities botwa kany eni actually dwong ma kitwero slotting dano in kono in icito i lok me ngom nyo ocito i lok me enterprise nyo ocito i lok me education dano twero donyo iye ma gicito gicako miyo mentorship bot lutino ma tye kany dok gin ma tye very important en aye niya ni latin acel acel ma tye i acholi kany myero onge niya ni opportunity twero bedo boti kadi ka in ia ki i caro ka mo wa i palabek ka mo teke ka cwinyi tye iye ni an abitimo maber I am going to go abroad ki ngo opportunities will present itself an jujui awaco niya ni ka in ibedo ka waco ni abitimo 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 time pien nongo ki i wii kunu in iwaco ni abitimo. Wan mukene eni kite ka giwaco oh ngado a ki privilege it was all tic matek ma megi keni keni. Eh? Lutino pa lulonyo adi i komeno ma gitye ka male i kin piny kany eni ma gitye ka mato kongo eh, kwo tye gulingo. Ento wan mukene wa i kwo abitimo icito kukuk icito icito iyinyo scholarship icito ipenyo dano ilok ki dano ia ki ka moni icito itimo gin moni ikwano tic moni iwaco ni I am going to make it ci ada bene you will make it. Yeah. It is all about mindset. Pe myero itam dok bene pe itime ya ni you are defeated. No. Yeah. Being defeatist is not an option. Wan eni weng kinywalowa ki remo acel ki wic acel ento in myero iti ki okotokoto wii using the intelligent part of your brain wek i breaking through me achieving. An abino gang kany anongo kombeddi abedo ki ur tutwal jo okene ma wan wabwoto kany eni they are far ahead. Gitye ki established families, gitye ki tic mabeco, mukene okato woko tye calo expatriates gitiyo bot UN, United Nations, kono angagi, ento pe gucito guringo aringa calo diaspora permanent. Gitye ka tiyo tic. Ento lutino eni, lutino eni gitye maryek dok lutino eni tye ka tamo tam kite myero gin gilok kwede gangi tugi ki acel acel kono kit gum, kono gulu, we need to sit at the table ki jo mukene. Absolutely. Absolutely. So, pange ka answering question peri weng ento low hanging fruits. Yeah, yeah. Low hanging fruits tye Yeah. ma lo diaspora gi Makes a lot of identifying. sense. Yeah. Uh, We will have to be given a bit of time pien kit aceng cane wan wacito review i nge pong dwongo ci we identified tic ma myero dano oti in the four different thematic areas. Thematic areas eni ni mako jami madwong ba. It encompasses jami calo uh, education, low hanging fruit calo education uh, ma ki spotting nya ni tic myero ocake ko. Education fund ma myero actually acel acel omi alip acel keken minimum Ento ka imito miyo more, thank you very much. Ka for example population pa Acholi tye 2.8 million, ka in imiyo alip acel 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 ma ngat acel acel twero affording enoni, nongo inongo pot enio. Cukul mogo calo botwa ka watye i Kitgum kany, inongo Kitgum High, inongo YY, Inongo ka dong ikato kwede ki tung gulu kuca pong dwongo gi eno Layibi College ki Sacred Heart muno eni cukul ma ki identifying tye cukul abicel ma ki identifying ni myero kicak rocone oweki ki Gulu High School ki muno cukul ma myero lutino omyero ocit iye ka in ia ki i family ma pe itwero cwalo lutini Kampala aa Kitgum High, YY School, kit an akwano i Kitgum High, akwano i YY nongo gilwongo iye Kitgum High School, ka i kenyo acito atimo A level a i Kitgum High School, ka dong aa ki kenyo dong acito i Nakawa, so aa ki kenyo acito abroad, pe based on anybody, ayenyo scholarship para kekena, pe pe bene ngat mo sponsoring an, ineno we, ci akwano bene i Kitgum Public School kany eni. So, ini ni pe nyuto ni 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 ada in itwero a ki ite dero kany icito to whatever heights. Muni gin amyero wabed awaco ki lutinowa. So low hanging fruits mukene calo en education fund, roco cukul eni cako jogo cene eni muno immediate. Eh? Kiketo systems eni in place me tiyo tic eno-ni. Aya low hanging fruits mukene en in the four thematic areas i. Yeah. Human resource myero dano kidoko cen i kin gang. Ladit Alphonse Cigamoye, CJ, gibigine ki ambassador gibicako wot me cito i kin gangi kaki myero kilwong ludito kaka kicak penyogi lok. Gin ango ma tye ka timme i kakawu ki acel acel? Kaka aye yang bedo ka guiding dano kit ma myero dano obed kwede. Systems myero obed in place, by-laws myero obedi ma guiding dano. Ka tin ngati moni ocito oneko nek ka moni, nongo by-laws pa kaka eni tye ya ni in myero icul kwor ki man man man. Tum ma ka man myero kitim. kede ni. Latin moni ma cito tito tin ka mato kongo a ca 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 dek ma myero in icit icwiri tyen kaka tu owaco ni ya in ka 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 icake nining myero gubed ki bylaws ma tiyo tic ene ni ada bene ka ikelo latin eni ki i gudi kunu kigoyo itere bylaws tu ineno laws ma governing kaka will also laws ma governing jami weng ma time en i dikal eno ni wa i kaka tu eh, wa i lok me ngom tu wa i lok me jami you are stakeholders i gangwu ma ka wun wucito jeni anga ma tin juko bylaws no ki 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 enacting ma nongo linking ki the laws of the land. Kino kene jami mogo ma time i kaka ki waco ni ani a wudwok cen gang wular ki Yeah. ento ka dong wun calo kaka wutye weak Yeah. ci dong Yeah. konyo ngo? Nyuto ni dong wun wumiyo kon kit latin ma pe pe tye ka winyo loki wutero bot gamente. Wun dong responsibility cu calo calo megi lutino wun controlling lutino wu so Eni ducu weng ki devolving o weng lok me leadership bene kanyu kaka ka giyero in calo ladit kaka ibedo kono mwaka angwen ka ibedo mwaka acel nyo pe itye ka tiyo ki kwanyi o ki ye ngat okene ma tiyo tic lutino bene me kaka wu eni weng myero wun wu mapping wunge eni cito i kwan cito kwo lutino myero ocit i gang kwan coc keken ka dong the worst case scenario latin myero otyek primary school ento man kit wa coc lutino pe twero coc lutino eno ma wun dong wukwero cukul lutino eni twero bedo president pud tye ka gengo president ki bedo president en lokke eno ki low hanging fruits mukene ene ka lu diaspora dong obino umo ka i komwu mo ada wun wutye ki mar i komgi ma ka gubino gang kany eno treating gin calo dano adana kita wun ni pien an angeyo ma abino gang ka eni pien bene adi woko for a long time luremi nok kita dong wan wakwo kwede gang kaca ca ki kita wakwo kwede kany pat. Ento ka ikwo piri moni maybe itye ka mwaka lik lik ento we are different anyway. Lok eno ki mukene low hanging fruit mukene en aye lok me leb. Ada bene kit wa botwa i diaspora kuca leb acholi tua dong kit ka komiti bene atye ka lok nongo leb pe tye atir tutwal. Omyero wange lebi Leb eni tugi nyuto identity kadi wa botwa kany eni an aneno lutino mukene pe loko leb acholi matir an abino kany lok acene kilwongo ni so so ni mono ngo ene ni yes so eh yes so Ineno aketo lok ka ladit George i TikTok dano tye ka nyere matek twatwal. Eh, pud gitye ka nyere pien it is true. Yes, so ineno i ladit ca obedo atata Mm. dong ladit oto oko. Ah, kiwaco lok kit eno ni eh Eh, ni ladit dok otime atata otime dok atata kun opace ladit dong oto oko. Eh, ni dok otime atata opace odeke. Eni Nongo mono leb kiwaco acwali oto ma an pe aniang ineno. Eh, Eyo. yeah. Ki lu Yeah. diaspora low hanging fruit tugi dwong um, watye ka coordinating wek diaspora ko weng obed worldwide ma watye under one umbrella wabicatone bere botgi Mm. ento gin awaco mere en aye ni ani dic pe jami me pong dwong eni dicce Mm. peke iwaco bene lok man ye Mm. meeting kacokke obedo ka time madwong ki ngo omyero wa learning from kacokke mukene mo mo failing um, Yeah. angeyo dano komedi weng tye ka kuro ya eh, kong wanen pong dwong eni ada koni bitime eh, en acoli inge acoli bedo Eh. ko mot ye kong wanen ka ke gitwero do ah bino Mm. ikonywa wek watwer. Ento kombeddi ki lining up jami weng ma myero dano oti doki ambassador gin ki CJ gin weng gitye on the line ci ngat mo tye ma mito gin mo failing i wi lobo you all want jami to be to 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 prosper we all want things to work ci wan eni bene weng mo watye ni wadyere adyera ngat mo peke ma gitye ka cule cene that is one of the big things yang kacokke madit-ti ka cene moni kijuko kipoko i cing dano weng komiti wa omo abic mo pe kipoko i jaba pa ngati mo wan eni weng watye macalo volunteers so finances ka ba oa ki iye ki acknowledging ka ba finances dong odong kite bene wan pong dong we've had a surplus cene odong Tyene eni dok ki moving to the next pong dwongo. Pong dwongo be bedo this year 2024 the same dates the 27, 28, 29th. Hopefully wa reviewing kite watimo kwede wa reviewing kite jami owoto kwede maber nyo owoto marac so we need to improve. Ka communication ka ba oo iye ma pe oo maber we are going to improve on that. Um, we program we're making sure ni ani dano mubino are all going to be attended to. One more wabedo i COC ni pe wabedo ba dano weng nongo bedo i wek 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 to make sure pien ka welo obino i gangwu welo mubino in myero igwokke ko wabedo ka gwoko dano Kakare. kono itye i level mene an jo okene obino bota oh mama wiya tye ka bare we did not have one of the things komiti atye ka tamo ne ni myero wabed ki stand me health and welfare ka ngat mo Yeah. dek myero kibed ki nurse kibed ki gin moni so muno ene reviews mo watye ka timo ne aya Though, though, though the ambulance was there, ka pe dok wiya owil. Ambulance nen calo obedo tye ento pud to jo okene Obedo tye. jo okene bedo ka gravitating gibino boti pud to pien gitamo ni itye ki aspirin mo a ki i Yeah. diaspora ci ada bene omiyo. Yeah. So Eh. low hanging fruits pa lu diaspora tye. Um, ada ka owinyo lok mukene, lok me scholarships obino iye, ki lok me tero lutino tua, eh, kiterogi oko abroad, gucito tii, gukony bene lutino mukene diki maca. So Yeah. enini weng tye in the pipeline. Mm. Um, lok mukene tye offices ma gibiyabo me diaspora bene bibedo tye. Muno it's in the pipeline. Mm. So eni myero dok wacit waket wiwa ka wa, wa organizing ka lutino en ma tye very capable gin obin uh, go opera, operationizing all of that. Pien ada Mm. mitigi tye ni ani gang myero obed kita uh, lobo ma woko tye kwede. And we can do it. Ngeyo yang Obama waco ni Yeah. Obama waco ni we can do it. Yeah? Yeah, yeah, yes we can. Yeah. Eh. Pe angeyo ka tye gin mo ma missing kenyo. Angeyo waloko iye thematic areas angwen-ni. Thematic areas Yeah, yeah. angwen eno-ni covering jami madwong adada. Yeah. Angeyo koni gibiwaco ah to man lok pa lalugi lok ango. Ka in itek ki odi, dano pe donyo i ot-ti. Yeah. Ineno we? Ka Kakare. in inongo resource moni Kakare. tye kinongo likuk tye ka moni, you're going to deal with it in the right way uh, template pien tye legal team bene pa lo pa pong dwongo ma gin gitye ka tero jami mogo through the legal course course of uh, legal process ki bene tye mukene ma tye mukene ma kicoyo agreement ka ngat mono obino i leasing gangi nongo tye tye eh, ngomi nongo tye ki standard form ma in dok pe icito ka cabbe calo in lacaro yani o kono otyeno atim ngo koni gibino kenyo gibango lok gibango No. lok aryo adek kenyo lub eh, Eh. ento nongo itye ki standard form ma gipoko bot dano weng ma legal team nongo bino kwede ma giwaco this is the standard form me sub leasing uh, ngomi and pe it doesn't catch you out ineno weng all of those things tye ka reinforcing uh, ni ani wan calo Acholi myero wabed savvy ki lok mukene omyero dong wacak bedo smart ya. An pe agengo ni ngat mo ociti otim gin moni ma intervention moni ma gitimo ni. Ento dong kombeddi lok me ringo en yang yang timo jami oko areny areny ki tweyi oko. Ineno we? Kitweyi kitimo do. Kitweyi Eh, gire. ki tweyi oko ci dong omyero wagwok kwowa, wagwok komwa, wabed smart ki lok ki jami ma watye ka timone dok bene omyero ibed ki lok mo ma in ikano i cwinyi. Pe dong io ka moni ni ipware, ipware, ipware iloko gin moni icito orwanya kaca itimo orwanya ka moni. Kong itam kong gin ango ma in iwaco ki kite in itimo kwede. En kite kiwaco ni omyero wa changing kite watamo kwede. We have to work on the intangible. Wiwa eni myero onen mabor pe ineno macok dok myero bene ibed ki woro i komi kekeni. Ka in iwore, ci you will definitely woro dano ma tye around you. So, Wow. en Wow. lokke eno. Lokke eni myero myero waru pinyo ka lokone ento pi goro me kom ma ca kene bino ma dano bene olo uh, biweko wabingolo lokke eni uh, pe watyeko i nino acel keken. Ma bene ka pe gin mo i ceng adek wan bene dok watye ki lok i lakwed TV kakany ki tar pa luo ma ka gwoki onongo bene cawa ni nongo tye bibedo en the same time cawa adek me wang otyeno onongo in ibidwogo wek kong bene wanywako lok mukene kaka eni. Atamo ni lok eni-ni bedo calo jiri, omyero wabedo ka tucone tere tere pien ni wun wuneno ka onongo ni jiri kituco kicel keken onongo myero kanica weng dong gilogi pien dong gutuco jiri dong gutyeko weng. Ci man eni lok ma megwa, lok me paco, lok me Acholi ma omyero watik rii ngute naka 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 wabed ka wacone wek orom it dano. Dibang, Dong dibang. ah, Wan yes. eh, lok me pong dwongo ni watye ki plan, eh, plan ma dong giketo, it is a 10 year project. So, pe watye Okay. ka ngwec tik tik 100, 100 meter ba, watye ka ngwec Mm. marathon. So from Okay. 2024 to 2034, So 10 year plan Mm. ma cito ka mo peke. Okay. Eyo. Okay. Bedo ni ryet. Liryet. Wow. This is wonderful. Um, angeyo eh, nanen i kit me waco kwede ci jo okene ma gwok koni nongo gitye ka waco ha he eh, acwele wa naka yang gutemo bedo kwe eh, gutemo dong eh, mukene yet okene angeyo ni mukene kacokke mukene otum ki yet kene Kwe kwaro be. mukene obedo i adel mukene obedo mukene obedo i adel uh, gulo Eh. More ni was 20 years back. Uh, ma ono dong gen pa dano miti weng no dong kiwaco ah wange tin dong giloko kom lok kikome en kita wan kobedo watye ka waco ni lok pong dwon pud dong kiloko lok kikome eni ni ineno calo iwacci alokaloka-ne tye ka kwer angeyo ni kit ka atye ka loko eri lok eni angeyo wan watye lok ki kaka kobedi tye macalo kaka bene wan bene watye ki mung ma bene omyero wan wakan ma mung-ngi enoni bene omyero wanen ni okony pien ka ce in inen ni can ma dong obino tutwal i Acholi-ni kibedo ka rwakone arwaka botwa ci nongo ca okene bene en kodi jo acel-li eni bene gitye ka weko oo kibingolo ngewa o nongo omyero wayeny yo mapat nyo wawiny kong gin ma gitye ka timone-ni ka dong wawinyo maber ci wan wacak tic bene. Lok me kano mung wan mono wayubbe iye nining? Ineno ya Dipen, eni dong kane ku, watye ka marac we. Kakare. Wan dong kom wakonye komwa dong wawoto i nget nget dong wacito dong kom i ot amaro ko. Lwongo bedo i komwa ni rururu. Eni ikano nining? In dong pe itwero kano ya ni watye marac. Dok bene ka ngat mo obino, in dong pe itwe pe pe idok botgi iye ni oho omyero akan en en munerana ni. Kane dong ku myero dong wawot dong watir dong yo. Mung mo dong ma in dong komi ikano ya ni mung pe tye itye ka yweyo ot. Dok ngat moni ma obino bene ya ni oho in itye ka yweyo ot nyo itye ka gero te ot-ti obino okong wi peke. To dwongi obino signing cinggi o rit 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 gin acoli gingeyo peko ma watye kwede. Dok bene lutino tua eni gitye ka yenyo kit me kwo. Lok moni me ringo i te lum-mi dong pe mitte. Anga ma dok mito cito i te lum kong wupeny ka kwo cen obedo kwo mayot? Eyo. Iyengo wii maber ci pe wabicito i te lum can kany wabiguce ki i bur cani calo watiyo cene tua we are going to put ourselves in a good place. Jo cani bene ka wigi nen inen ba an amito calo in bene amito bene kwo maber calo in abitiyo atiya omyero wabed honest honesty is very lok ada pe i Acholi kiyweyo tok dano ayweya ngat mo ma cimo teke cak cimo tok dano in wan pe wamito dok i together ngat mo pe twero breaking in that circle ento anongo ni tek teng keken twero donyo ki ka rubo wiwa. Ento ka wun wutye tight, mo en watye ka loko kwotwa, watero lutino twa gang kwanwa me onong knowledge. Lutino eni in return gikelo knowledge eni i gang. Anga ma cito have to be at the table. Waryek ya. Watek Angeyo ka tutwal aye. answering question. Wan waryek. I igamo. Waryek. Ah, ata i igamo. Yeah, igamo. Ah, atye ki miti ni wanen lok ma dano tye coyone botwa kakany. Ah, kwan wek inen mukene ma gwok imiti ni igamo, igamo. Ah, ki dong ah, nyamo cim ma megwa bene ah, tye ka ringo ki piny ki dong moni en bene aketo tye ah, i screen kakany. In iromo ah, goyo cim ma megi bene ci ipenyo ah, lamera ma tye kakany Lamer Margaret Lakidi ma en tye oyabo tin pole abedo mere dong ka yengo wiya keken ki bunyu en oduro otyeko lok ego liweng lok ma onongo mitte ni wun wuwiny ki wang otyeno-ni ci dano ma gitye ka coc dong ki i lain kakany waneno man Simple Gladys ma en tye ka wek dong kong acak ki gamo cim ka dong wakwange i lok ma dong tye ka kany. Man cim ma tye ka a. Amiti apwo in tutwal ki wang otyeno-ni pi goyo cim. Lapeny ma megi nyi ki ka ma in itye ka goyone ki iye. Eh, ladit, ladit Diben, an apwoyo. Apwoyo bene. Ber, apwoyo tutwal an atye agone i Denmark, ingeya maber, wamaro lok tutwal ca ducu. Eh, an atye ki peny bot mego, lamego, i kare mukato angec ma Mukwongo bene amito pwo en i dwan ma en obedo alokone, tam ma obedo amiyone ducu. Ee, wan i kare mukato angec abedo i Kitgum kunu, dong watye i organization, wapango ot pa ladit Lady Reka Lakidi i pala i Kitgum kunu. Ci olum bimaka an gitera i tim kunu, wabedo kunu. Ee, pe kare malac ci abidwogo cen. Kare ma adwogo anongo yo abino woko ayibo project maber lutino mudwogo gitye gitye ka anongo project kany wacwalo cene kunu me gwoko lutino mubino gitim kunu mudwogo paco i Gulu. Ento gin mutime kare ma muni oa ki Denmark gicito kunu pe ginongo gin mo wacel. Ot ma kigero me gwoko lutino peke, ka konyo lutino peke ento muni odwogo ki cancel project muno. Ci tam eni mego in ilobo eni ning ka wan dong watye woko kany jo ma paco geno gin twatwal wabi paco wa bidongo nining an apwoyo Lubanga obed kwedwu. Apwoyo twatwal. Apwoyo tame. Apwoyo lapeny bene. Ah, angeyo ni olo lapenyi owinye oboti maleng. Pe owinye obedo rucurucu lakite moni. Awinyo mere ya ni Oh, gi setting up and project. yes. Ma i kare mukato angec ma ki gum marac muni ma onongo gubino ma onongo gubino pi project eni-ni gin gubino gunongo gin eno-ni pe otimme ot ma onongo myero kiket in place pe obedo tye ci dong dano tye ka mito dongo paco ento ka dong jami ma kameni tye ma dong myero kitim gin ango mono enoni en lapeny ma okatio ki wang atyeni-ni. An atamo niya ni pe angeyo mwaka ma eni otime iye ento kombeddi ka calo roco paco project eni tye they will back you up dok bene ti an Oh yes. an atamo ni it is important ka in ibedo ikelo project ka meno myero ibed ki dano ma tye reliable ma in itwero trusting gi. Absolutely. Pien trust is the Absolutely. only way. An bene angeyo ka muni obino ka timo gin moni, gimito niya ni accounts myero obed kenyo, time atata mono obed peke, ka gicwalo cene moni me timo gin moni myero kitim. So, issues mogo ma wan watye kwede kombeddi calo eh, lu diaspora ma dong kombeddi watye ka organizing, myero wabed ki office ma konyo diaspora projects Ka project piri moni tye kany kitwero sign posting in kaba in myero icit iye for contractors kaba in myero icit inong help ki ki assisting in wek project eni ocung. Pe dong ibitimo keni dok bene ka in ibebino omyero iyeny dano ma tye reliable ma gitwero konyo project eni me cungo lirit pien kare cani in ibwoto nongo gwok ibwoto ki relatives kaba cene acita iye bene pe ingeyo. Ka idwogo bene iwek ipeny kore bene pe ingeyo. Ci with better organization kombeddi kite dong wawaco ni we will have a diaspora office ma twero konyo projects pa dano ma tye ka time kadi ka even if means holding it until in idwogo then so be it ento better planning ineno. Pe angeyo ka answering question eno ni ento that is my view. I think yeah, it, it makes a lot of sense. Um, dong wek adony pien dano mogo loko tye bene madwong kakany ka koni gwok cim mo obino ci wabigamo agama. Uh, ka enini uh, watye ki dano ma kilwongo nyinge ni Simple Gladys ma en bene latin anyaka ma kobedo tye ka yelo bene rwom uh, me tekwaro ma megwa i kit yo me myel uh, ki dong bedo in the social media. Opwoyo matek Simple Gladys uh, itye ka pilo wiwa tutwal uh, mari matek tutwal. Uh, Janan Ogwera tye ka waco wapwoyo ladit Ben uh, kacel ki mego amoro wun matek wan wapwoyo man kono en aye mugoyo cimmi pwoyo matek ki dong Moses bene tye ka kany ma tye ka wacci The Ben content creators, bloggers and promoters are really uh, disappointing me. Uh, they are focused too much uh, promoting artists and publishing half naked pictures to attract viewers. Oh, yeah, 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 it is. Ange ni uh, en yub wale eni ni en bailo wani bene bikonyo wa ki jami madwong iye. Ada, ada, ada. Bylaws konyo. Then the, what ni, yes, what they should right now focus on promoting and creating awareness on Rocho Paco agenda so that together we can implement this very important program. Eni loki winyo mit tutwal. Ki dong bene uh, Moses mede kun waci Mego Margaret, we are excited to see you here uh, and your and your effort towards Rocho Paco is highly appreciated. Thank you. And we owe you gratitude. Oh, thank you. Of, Kido Chen David tye ka wacci just giving thanks to you my people wapwoyo matek tutwal ki dong Moses bene omedde ki coc kun wacci um, I like the gathering um, was successful um, now next step It's uh, in the implementation. in the implementation is very crucial. That's where the truth test. That's where the true True test. tests of our commitment and unity will come in. I am optimistic we will achieve goals. Yeah. Thank Eni an an ceng ji atiko waco ne kanya wa jone gini ba wangi waketo tek wek kong dong pe kinyewa ni actually gitemo gini kwe gini watiyo kacel wek gini okati you. pien dong wangi ka dong pe ba ci dong wayubbe wa mere dong pi pi bedo peke pa actually Eni ka dong pe ada, we eni ci ada. dong pe. Pien ka dong iwinyo Pien kodi jo moni ni en man ma dong diko myero gin gubed ludito en dong gitye ka cito ka tye ka wai kopi dong pud zee do wai wan ko wangole kong wabin kany pien yala tye matek tutwal. Eni dong ma Eh, Kicwalo wa pi sobo pa sisto. Ka dong pe wamako riko i dog i dog agulu, ci agulu dong oketo. Dok bene eni Yes, gone en en lo en lo en lo gam so pa sisto ni en dong diki dong gin gitye ludito dong. Itamo na watye kwede. Ada, ada. Yes, Moses Bechika wai apwoyo wun matek i lok man me roco paco pa Acholi ma balle marac tutwal-li. Wapwoyo, wapwoyo, wapwoyo. Araba tye ka wacci, Thank you Mego Margaret and Lakwed TV for today's conversation. Kacokke pi roco paco was and it is priceless for the restoration of Acholi. Thank you. Lok ada, Lok ada. ti lutek wice mukene kono pud gua aya ki i lak kitana me two tek wic. Gubino pud gitye ka penyo. Pud pud gitye ka penyo lok me odong good. Awai ka onongo ni ka onongo ni ya onongo kong gine eh, no na to wai ka abila pa kwara mo ko to yec jang yat mo ma pe dok rac tutwal ko bi go wigi kong ki ki kabedo. Timo bene. Timo pa kwara. Eh, ci, eh, en tye ka waco ni I believe restoration of our cultural Structures. structures and values. Oh, yeah, Is yeah. the smallest Structures. unit of society. Yeah, yeah. Would The help smallest unit of the society and will restore help most of our resolve most of our challenges, Correct. including mental health, includes yeah, yeah, inclusion, yeah, guidance, participation. Yeah, that's Very, true. very You anna ne apenyi la peny ma ono angeyo be ya. Angeyo be wala gamme. But this guy has put it very well. Arba just answered it the way we all know, and you also answered it. Pien once paco tye maber, once lok eni kiketo i tic maber, jami ega ni birweny ducu. Rweny, rweny pien Peko wani biwalle. pien no cwok cwok tye. Araba, I want to thank you so much pien an jwi awaco ni ani oyo mapol pe golo pe golo bur. So dano ma tye light-minded en calo Araba en ma gitye ka neno jami neko clearly pien ingeyo neno papat. An atwero neno gin moni awaco ni eni gwok in di bana ineno gin moni we eni bura ineno we ci jo ma tye ka neno eni ya ni eni gwoki myero wakwany en gwoki ni wakwany waring kwede. So amito pwoyo wun adada pien it only takes a few to make the change. Ka gang abic out of the 10 homes tye ka waco ni mm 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 ci ineno change will happen. Kombeddi kit an awinyo kwede kin piny excitement dano tye ka wacci niya ni dong wamito change dong giloko wan calo in psychology wawaco niya ni change talk tye ka happening dano tye ka tamo ni ah ah bedo wa myero olokke bedo eni dong pe cire can ni eni dong tek so I am so pleased niya ni dano tye ka winyo the message ma tye ka a ki bot ludito tua gin otamo ba kit wa bishop ki ludito dini gin weng gitye ka bate abata gi wek watim ngo ci dong ngati moni kome ni dong jo moni aryo dong okati woko nye ni ka rac ci rac kome ni wabikati woko dano myero ocak yubo wek gang wa obed wan yang wabedo wan ludiro marac wan acholi wan wa ludiro tutwal yeah. Absolutely. So Yeah. sorry to interrupt. Atam, no, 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 it's okay. Pien ni, ingeyo en ni miyo labole en no Araba gi en Moses gi en jala dit janan gwera gi en. You know, there are a lot of people in the diaspora ma gitye ki jami madwong adada ma gin giromo contributing i yub eni. Dong angeyo ni wun jo mukene ma wun ngeyo ni wakubbe kedwu and you can get to my inbox. Otim ber okubbe keda wek anen kit yo me ka pud pe otye in the platform ma lamera Margaret tye ka gine with the diaspora, with the people in the diaspora. Otim ber oniang an wek nongo anen kit me linking wun wek gin mo keken ma nongo mitte ma nongo wun bene wumito of course this is tic pa wan weng pe dok nyig jo man adi keken myero wa owning wunu kacokke li en yub man en man me roco paco ki doro paco ni ci wuwek ange wek nongo anen kit yo me linking wun pien tamwu wun wungeyo maber ceng jwi ka on my show here kit ma wun wukati kwede lokwu tye mabeco kacel ki dano mukene ni weng ma wun ceng jwi wucwalo lokwu mabeco kaka eni ni oromo niango an weko nongo aneno kit yo me kubo ki lamera eni wek nongo onen ni wanen wunu ni waroco wunu paco ma megwa. Ki dong bene dano ma kilwongo nyinge ni Okello Tito man latuko madit i Acholi Province ma en bene kombeddi eni-ni dong i kit me odilo en ongolo bode manonok ma tye bene bot omegiwa ma gitye in the South Sudan. Myero apwo in tutwal bene mot i kom in bene wan odwoka apwoyo matek. Ki dong Lino Gomik odonyo kakany kun wacci ni I am very um, hardworking person. Personality. I'm a very hardworking personality, and I should be reaping the sweet fruits of my labor. Unfortunately, my relatives Squandered. squandered all my hard-earned dollars. I I I earned my I learned my lessons very well now. Now, iti nene kaka inini dialogue mitte. Ka ini dialogue mitte. Because at the end of the day, en kit me waco ni gang gang. You see? Wat wat. An amito Remo an remo. amito cuko cwinye ni ani kiti an ma abedo eni ka onongo cwinya pe tek dok atamo ni ni los los nongo kono ape kany nongo kono adok ko cen pien kuca teke ka an aloro doggola king aloro doggola I close everybody out atye ki an ki lutina ki won ganga ci tero tero ket ento pe do not despair loss money ma in i making you're going to gain 20 fold tim ber next time ka in ibino yiny ka ba wan watye iye wek ki directing kite in myero itim project piri wamini advice ka ibino ibedo kono 2 weeks bino ibed dok iye libet tim moko rwet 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 ka bugik iye wek ogik kenyo ka idok cen. So there is advice ma kitwero mini en oweko waco ni omyero wabed ki office pa diaspora ma miyo advice ki sign posting in bot jo ma tye reputable owek pe relying i kom dano ma timi marac pien cene eni ma in igwedo ki kwica ni cene lit ento pe ipar Lubanga bimini 20 fold. Wow, pwoyo tutwal jengo cwiny. Bomin Morris tye ka waco ni Deben, a thanksgiving to you and Lakwet TV opwoyo tutwal wapwoyo matek ki dong tabo. Simon tye ka waco ni mindset aye myero aloka gang. Eni ni lok madit dok bene dong pire tek tutwal. Lino tye ka medde kun wacci I am done with relatives who are short-sighted. They know the kind of bitter life Ugandans are faced with. Yeah, I think this is lagama megwa ni also caters for this ma wagamo wi atir walubbe ki jami marac pien ni lok eni ba lutua cawa ne aye cawa kene anongo dong ngolo wa tutwal en omiyo ineno nalok aloka nongo gama bene dwong. Moses bene tye ka wacci that's that loss of trust between actually back home and diaspora, honestly, it's gonna take years to build it back. This is a real life, whether we like it or no. or not. Yeah, it's true. Iwinyo bene watye ki neno pi mwaka apar. So we hope Confidence. ni within mwaka apar. We are going to So we are no, yeah. We are going to continue building, trying to build confidence. In bene be rest assured ka itye ki dano ma twero miyoni lok ada, pien ada lok ada pe that is something ma gicako within the society. Ka diki gin opwonyo ni ani ka in pe iloko lok ada pe inongo gin moni, then they will start then they will have to change. Esper. Ka an atye kany, an awaco botwu ni ka an atye kany, bin, you can do it. You can do it. Don't worry about that. That's true. Ka dong Sam oloyo atye ka waco wapwoyo jal wan wapwoyo matek tutwal. Wapwoyo matek. Lino Gomic tye ka medde kun waco ni if there are some local radio stations, if if there are some local radio stations, they should be used to educate and the ordinary people about what is good for them, to enrich what seem to be their fallen lives. Yeah. Radio stations tye ka running. UPN in winyo. Yeah, radio stations kome tye ka running. Ambassador gin ket CJ ki all the other teams kome were educating. Yani every single no gimoni tye ma gitye ka loko lok i pong dwong. It is education across the board. Dano weng bene mucito i pong dwong kit ani I'm a living testament. Ma kaba an ao iye ki penya i pong dwong I have to be an advocate. I have to be talking about gin abeco me pong dwong. Awinyo bene critics ka guwaco ha kono ngo wa pe rac. Ka inongo di cung kong on the sideline ka diki maca oile ci bin ci abipenyi in bene. So everybody kit di banj di ben bene awaco boti every week myero obed ka loko lok ka pong dwongo because eni man watye ka educating dano kit ma myero gucak kwo kwede kit ma myero gucak maro dano mar ma yang watye kwede don't forget we are traumatized trauma me mwaka malac ma it has not been dealt with intervention obedo peke ber apwoyo. Yeah, an atamo ni ka ngat a pud kobedo ba en kit lok ni ka akubo doge ngat a pud dong pe oyeke me bedo acel kong dong obedo in the side. Dic pe, dic pe. Oku kong wa waca ka dong nino mo dong wa no dong no dong no dong wacoyo in me bedo acel dong wacoyo ki cene dong. No dong gwelo dola malo. Eh. Ngat ma mito bedo acel pien acel oyubbe maber dong iculo ki cene. Eyo, iculo acula, mini passport. Iculo acula dong. Ci atye ka lego ya ni eh, wan jwi wawaco ki kuca ye the train is leaving the station. Ka in imito cito to the destination to the utopia ma wacito iye ni bin idony i train station, the train is leaving the station. The level of humility, commitment, and candidness shown at the function was priceless. On this trajectory, the future looks bright for the Acholi. For Acholi. It's about time we shine as we should. Thank you. As we should. Yeah. Thanks to all. Thanks. Yeah. Yeah. Opwoyo matek. Well said. Araba. Opwoyo matek tutwal Araba. Ki dong yeah. Lino Gomek bene tye ka wacci ni I regard this kind of communication yeah, I regard this kind of communication I regard, yeah, this kind of communication as a way of resolving the kind of conflict we are faced with. We just need to keep on with it while being practical. Yeah, I think this is good. This is really good. Cani gini en dong low hanging fruits kong waciko ki kenyo mukene ma timine oyoyor kong watimo waciko Wapwono. En dong me ma Yeah. Yeah, Mr. Diben. Then Mr. Diben, thanks a lot. Yeah, for your updates always. Greetings to you and Mego. Be blessed, my brother. Man lok mo about James Juba. Thank you. For it as well. It, yeah, Kidong Tami Bay TV Tigawa. Thanks for the insight. I love your content. Let's implement everything we talked about in Pongduo. Thank you. For it as well. For Kidong Arba Betiga Nini, how best can we handle ego, pride, selfishness? That is something exhibited by our leaders and maybe dividing us. Leadership. Ela peny. Waloko loka leadership. Yeah. Amiro waco bot luvier coko weng pong dwongo kelo koi kom dano. Reason being, kite yang gin gi communicating kede ki constituents tugi omyero lokeko. I know we are going to the next cycle me me election. Ento gin kombeddi myero gutam kite gin gi communicating kede ki dano. Omyero gin ocak being humane. Gucak loko lok ada. Lok mi waco lok nguna nguna dong kong dong ogiki. Nguna pe ber. Pien at the end of it, ka in leader ma in icito iwaco ki dano ya abe timo gin man, abe yubo ot, ot, abe yubo gudi, abe cito ayubo ot yat. Ento 5 years later dugu cen waco ni jamine tek teke obedo tye. Wun macalo electorate, ka ngati mono waco ni tek teke obedo tye pe itwero breaking the glass ceiling, oweko jamini pe oo, pingo dok oyero en? Myero waco ni dong bin ba latin, bin ibed dong kedwa gang kany, wek dok wayiny ngato kene wek ocit oco tok ticce-ni. Muna? Muna eni kite an aneno kwede. Ka in iwaco ni jamine dong tek ma an pe atwero time, pingo pingo dok oyero yo dok cen ocit otem doki? Mwaka 10 nongo okato. Kwowu pe olokke, jamine pud to bedo en kit ma rom. Dok ngat mo bino boti bedo ka miyowu kongo aye wun wumati, miyowu alip 5. Nyuto ni ni every year alip acel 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 en aye me konyo kwoni. Eni mono lok ma myero in itam? Otero dong ocoro en kuca, ye obed dong kuca ocit dong ka ka loko pi wun. Omiyowu alip acel alip 5 ba, mono for the 5 years no 1000 for every year ma en tye i parliament. Odwoko ngo botwu dong kobbe. So campaigns gi myero changing. Dok bene awaco bene awaco ni ani dano myero ocak loko lok ada ka gin moni tek myero odug cen bot constitution wek inge ba lutine wun wucwala an ni acit atim gin anga man man ticce obedo tek wumina tam pien wun wuyero en they have to follow gin ango ma wun wuwaco. So munu i my little bit ento an pe politician ma amyero bene aniang dano weng I've not come here for politics. Pe amito timo politics mo an angeyo pingo an abino. Eya, wa an calo ladit Ben kingeyo maber ceng jwi ni lok me politics apeke iye ento pe gen be waco tamma. Eh, en be eno an awaco tamma ento pe acito ka cung. Exactly. Yeah, ki lok kene bene tye ka kany ma How best. Moses tye ka waco ni tye ka waco ni connect me to the group please. Manyori he has confirmed that I should connect him to you wek no kinen ni kitor cing me rip me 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 gene roco paco. Wan Ki wan dong wa wan wabibedo ki meeting lu diaspora ka in itye i diaspora abecwalo linke bot Diben he wek is Diben omi botwu wek wun connecting ki lu diaspora mukene ma tye across the world wek wan wacak reconnecting wek wanen gin ango ma timme joki an ni eni bene kare okene after pong dwongo two nongo ngat okene myero replacing an pien it is all volunteering. So we are looking for all people with skills ki ngogi gubin ubin cing madwong ene ene gine lonyo lonyo paco ci there is no restriction teke ka ogudo cwinyi bin abecwalo linke bot bot the bunch the Ben dok bene wamito dano all over the world ka in itye ki mobilization skills in itwero mobilizing luremi mukene wek gu joining in. Wek we streamlining operations kit ma myero obed kwede on the on the ground. Apwoyo. Yeah, yeah, yeah. Apwoyo. Um, ki dong uh, ladit Janan Ogwero waco ni lamego apwoyo tam ma in imiyo uh, pi lok kom project uh, myero waribu cingwa kacel uh, pi roco paco. Apwoyo. Apwoyo matek. Apwoyo. Mono en aye mupenyo peny ma nanen ma in igamo maber tutwal bene miyo tam maleng tutwal iye Apwoyo. ni. Uh, ka dong Moses ma en a ki Acholi Tradition Forum TV tye ka wacci ni, uh, mego, uh, what do you say uh, to this actually uh, on social media degrading and insulting each other, uh, Rwodi and cultural leaders? I can't mention names here, but they are destroying actually. Mm. Ka agam eni Yeah. lok mi yet ba yet konye pe. Mm. In dong ka io i level moni ma dong iyeto ngat moni ayeta nyo ingalo angala, nge ni ryeko dong otumo ki i wii. You have to be nongo ryeko moni dong pe i wii. Um, Yeah, it's dok true. bene an an eni ineno abedo eni kine mukene kiyeta lamon lamon ci pe aparo pien angeyo ni ani Mm. an angeyo who I am and nobody nobody can destroy my self esteem rom aroma ki jo ma tye ka yete ni mono en example ango ma in imiyo bot lutino ye ki yeto yete icito ilano lawodi ilano pingo wek tic peri o superseding gin ango ma in itimo ento pe ibedo ka lok ki kwek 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 lok ki tic kome ni watye i lok me tiyo tic wek dong lok kong gwek gwek kut kul wii piny ti tic moni ma nen wan o weng ma watye kany eni ni omyero wange ni ani ka in ito ki bi waco ni ooh di bene obedo ka timo ngo Myel ipong ki ngati otimo gin kuman, ngati otimo tic man, ngati obedo ki kony kiti eni. Ento ka in icito i bur ma in ibedo ka timo jami maraco, iwinyo dong nguna mogo i wi lyel iye ngati kite obedo ber. An to ka ngat mo obito, ka ngate rac, an dong amito bedo the first. Mi waco niya, ngati pe obedo ki cwiny maber i kom luwadi. Ineno? Omyero dano kong nongo ocak loko lok ada. Ka ibedo bedo mi caro, myero giwacci ni ngatti en obedo bedo caro. Lacen ma acito i wi lyel moni ma ki ladit kanica owaco ni wajolo wun dano weng ma wubino kany, lujok weng bene wajolowu, lutyet weng bene wajolowu wubin, wun lutino pa Lubanga. En aye dong diki maca myero dong wabed ki honesty kite eni-ni. Ci yet ma giyeto dano-ni, yet nongo nyuto nia ni in gin moni pe i wii, pe iyet dano. Ka inongo ni lok moni lokke pe konyi, lingo alinga. Dok bene ka in itamo ni iryek iloyo ngati moni ket i tic. An apwoyo. Kakare. Apwoyo. Ingeyo iwaco lok lyelli mogo pong ki kita dong in ibedo ke. Ingeyo ti jo lyelli bedo akuna nongo mogo ibedo timo tim marac ni lyelli romo pongo pol pien dano bino ka moko ada ada oto. Dano bino moko caden gin oto ada wa tika wabiywe dong. No. Ci dong ipwonyo Lyel opongo matek mo otimme i koc ka eni-ni ma inongo latin awobi mo ma onongo dong otyeko dano. Dano pe romo gwoko gweni, dano pe romo rwako, pe dong giromo gwoko wa dyegi bene. Ci kare muto be dong dano opong ka moko caden. Ada dong lala eni dong me to-ni, eni dong obino ada me konyogi. Eni bene pe rac. Yeah. Ci, Obino moko caden. yeah, an amyero agam Amito agam bene me medo kor lok ma omego dong ogamo kaka eni ni, amito ami labol i kom an, pe amito ami labol i kom ngat mo. Keti ka cal an ladit Ben eni dong acako dong tin dong agwar dong i kom in Moses da yeta lanya angabe wa i wi yat Ee, akato i kom araba, ayeto, aronyo cin iye woko adwoko. Ee, gin, atye ka yeto dano ego ni liweng in lino gomi kono ladit Janan ogwero no an akato atye ka yetowu do cwinya moni of course no tye cawa kene lok mabeco ma an kati ki i doga ento gin ma dano bipo iye tutwal en aye lok kom yet. Now an calo an ladit Dibeni an lanyodo ma atye ki litino Lutino tye ka kany. Kit ka nino mo ni an aa aring acit gwok ka mo pien ni dong onongo dong gubedo dong dano weng dong dega pi gwoko nyo kit lok ma an abedo ka waco. Lutino ma mega gubikwo nining pi kit lok ma an awaco? Ini ka nino mo ngat mo obino otimo gin mo maraco i kom latinna otimo kor nga ki ego ni eni nongo an nongo moko oa ki bota Ineno? Pien akaka ata dong tin pe awuro ngat mo keken. Da tye ka kato ata kaca, kara lumorona to doko dwongo ma kit ka ce oneno an calo ladit Ben eni atye ka me ka lanyo gamente nyo atye ka yeto gamente keken nongo tye atye ka keto dano ma gang ka marac ma konye dong bene pe. Ineno? An atamo mere ni nongo ni aa an agwar pien an gwok calo ladit Ben ni gwok ngat mo okonya akato atye gwoke i Ulaya ento nongo jo ma gang kono Ka an awaco apeny jo ma gang kono, anyimgi kono tye nining, en pa moni ma atye ka nywalogi nyo dong anywalogi-o ni? Ci ka lok me yet eni-ni omera Moses, an ceng cwir wun wungeya maber i Lakwed TV kakany i kit ma an aloko kwede. Aloko kwede kaka eni lok yet pe obedo gin maber matwal. Aneno dong cocok i agikkine kakany man dong comments ma bedo cocok ngeca ka pe me agikki ama James Juba tye ka waco Mister Diben even Acholi of South Sudan are also suffering in the same way as Acholi of Uganda so if possible uh, they should also be included in the program of Roco Paco uh, pwoyo matek. Yeah, I think this is beautiful. This is beautiful. Uh, eni man no jami ma within uh, kare en ma put the projector plan tye ni eni ni olo to jami no no some of these things ki be incorporating nyo kineno kit me harmonizing angeyo ni ki gum maber uh, mego tye ka kanyo winyo ci tamme ini en kita kicato ni bene ange en bicato lokke ene ni so uh, mono ene uh, lok ma lapeny ma megwa me agikki ma dong pud onongo obedo tye pi kom cawa ni uh, myero apwo in tutwal mego uh, ma nanen peya awaco wa title ma megwa me yubbi pien na dong acoyo tye kakany dong an amito aleg wun Acholi pien title wa la ini lega Acholi atye ka legowu alega ma ka onongo ni yang con pe dok onongo anong accident ki wang otyeno na myero agung agunga i nyimwu tyena pud dok okako ka obedo kikwoyo akwoya anongo accident mo manok ci kikwoyo tyena akwoya dong pe aromo gungo kwede i nyimwu alegowu alega pe warwenyo wunu gum man ma obino li eni-ni. Eni-ni en aye dong pud gin ma wadong kwede calo wan Acholi ma omyero wati kwede me roco pacowa pi pi lutino ma megwa ma watye ka nywalogi ma gin nino mo gibidongo gidoko dongo ci ka wawekogi marac ci nongo watimo gin mo kur pien en kit awaco cen nanen-ni ni ka wawaco wajalo ci ca mukene dong en lutino wa li en ma kobedi gitye ka cito ka gamo co pa cisto ma Zeo oorogi ni gudoko dong lunyodo ci nongo wapeo ci nongo wapeko weng weng dong ya ci man lega tutwal ma an alego alega ma atamo ni uh, pire tek tutwal ka wun wuwinyo Ya, ah, mego in amito apwoyi tutwal, dok ka wapenyo in me dwogo ka konyo ah, wa, atamo ni ah, bibedo ber tutwal ka in dok idwogo kakany. Eyo. An a- an apwoyo Apwoyo an matek. apwoyo tutwal ki apwoyo dano weng ma obedo ka winyo loktwa eni ki bene I am very very humbled Nia ni pe tye kit nyig lok mo marac ma ngat mo okati kwede, nyuto nia ni ogudo cwiny dano weng. Kita bene lok ogudo cwinya kwede ni nen calo tye ka gudo cwiny jo okene. Ci ka wabedo ki kit conviction eno ni me turning jami weng around pien ingeyo ba, an atye old school, an pe latin, an adongo wa i kare me obote wan. Aneno kit a kwo dano kwo kwede, aneno kit woro ma yang kimiyo kwede bot Acholi, aneno kit a yang ki ki respecting kwede Acholi, dok Acholi nongo pe nguno nguna, Acholi pe kwalo kwo. Acholi mare ma in wan eni mo anongo wabedo i gang eni, gang kany en gang tua eni, nongo watye ki dano cok 50 everyday kimyeno kwon dok kwon kiriyo ki dek bene pa lutino, pa co ki pa anyira. Ma dano wanggi pe col pi kwon. Wanggi pe col pi kwon dok kingwinyo kwon malyet nongo mukene cung ka i wiye nongo nyero bedo tir ineno we enoni in pe inongo. Dok ododo kombeddi ki do ki boko ododo lok aco an pe angeyo ododo lok aco eh rabbit bene odoko kono ngo dong ya ingeyo we. Ki ci Eh, stogi. opuk be dong tyene dong speed pe dong ito bode bode dong. Eh. Ci amito legowu ki kica weng. Alegowu dok arumo conga. Awaco ni ani wun ma wutye woko ni abicwalo abicwalo link wek wun wudony i link ca-ni wek wa creating network malac. Kombeddi Acholi me i Kenya Ngat mono obino bene ki i Kenya, gin gitye ka doing fabulous. Ineno we? Acholi me Uganda myero obed fabulous. Acholi me i Sudan myero obed fabulous. Dogwa obedo adi? Obedo acel. Doki wadwoko deyo pien culturally watye very rich. Language, lok me camtwa tye very rich. Kadi ka iter camwa kwene, muno nongo mito to oko pi camtwa. Malakwang, boo, watye ki variety muromo. Dok kwiritwa nongo young shining. We want to restore that back. Ento myero awac botwu niya ni wabed ki wabed ki wabed ki tekcwiny. Lworo tye dit. Kong dong wun wudwok lworo angec. Aneno komiti Acholi kite tibowu ka wuwoto ka wuneno tipo gwe ngwec. Wungweco pingo? Eh? Pe wubed ki lworo. Lworo en aye mono weapon namba acel ma gineko kwede wi dano wek dano pe otim gin moni. Eka ka in ilwor, in pe ikato wa woko ka timo gin moni ma myero itim. Pe wubed malwor lutino pa maa. Ka an eni ma akoto koto kilwonga bene iye dako ma dako, atye gang kany atye ka cirone, ngo agengo wun kati woko? Hmm? Muni gin an amito mere waco ne, ka diki maca Deben olwonga ya abin ka loki, abino aloko. Angeyo kine okene ki wai an pe a representing diaspora, en dogwa ni, en dogwa dwong, actually doggi dwong. Tic tu yet ba, en yet moni ma naka nen kiwaco ni. Ento yet eno ma iyeto yet-ti, pe ibed calo gwok ma itye ka yeto yet ne ijengo ngwiny cet i kor ot ka itime ni wo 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 kati woko gwe gwe i dyekal wek aneni kong. Ci yet pe iyet yet ma ikano nongo iketo nguti keken woko kati woko igwe gwe mada ineno ci Pe wabed ki lworo, wakati woko, wucung woko bene calo wun lutino Acholi ma wungeyo gin ango ma wun wutimo, dok wunyut bene ni ni ka wucung wucung woko lirit, mono enoni kite kikwo kwede. Wutimwa ber. Lewic dong is enough. An amito ka wadonyo ki i airport, i Entebbe airport kuca, wanyono ngom nongo litik tik ka gipenyi ya ni hoo icito kwene, iwaco acito Kitgum, acito Gulu, wac ki tek. Wic man kome ni ngwec ni ice en loke ento amito pwoyo dano weng mubino ka winy komedi dok aneno nino dong obwoya man acer komedi dok dwong kelo kit lyeto moni eni icer ko an amito pwoyo dano weng thank you. Yeah. Opwoyo tutwal. Opwoyo tutwal uh, uh, dong man lok ma dong wa uh, lulu kede ene uh, lok mua ki bot Omera Moses ma tye ka waco ni uh, Diben one uh, thing actually Tradition Forum wants to do is to build actually a cultural hub uh, mano tekwaro ya wapwoyo tutwal eno ni In the pipeline, in mono the eno ni pipeline. jami ma nongo in in nongo itimo nongo itimo maber tutwal ki dong kinyero lok ma mego oyongo ki kaka eni man Brenda Ataine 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 pe dong angeyo kono onyero lok pa gwok ma rego dude ki kom ot. Pe omyero obin ka gweyo. Kati woko igwegi woko. Yes. Me kati. Yeah. Wan opwoyowu tutwal me nenowa kaka atamo ni wun omyero wunge maber ni wan watye ki twon mic madwong ma pud peya wa discovering calo wan kaka Acholi. Pien ka in ineno kabedo mogo, gang kwan mukene calo pa DBSS, Kegoa ni calo pa DBSS en aye gang kwan ma o-producing daktari ma kilwongogi ni neurologist ma adek i kom angwen ma gitye i Uganda-ni, adek oa ki i pa DBSS. Ka dong Uganda bute mukene weng dong sharing acel keken ci omyero ka inen nino mo ma wabedo ma wacako ngiyo kodi kero en ma wan watye kwede leni ci ca mukene wabineno ni wotwa eni bibedo wot mayom dok bene mayot tutwal. Eni gire pe obigengo gweyo pa ongeng mogo en gire kor yo pe obigengo gweyo mogo en me neno ni wot eni oballe but atamo ni wacito wot wawot gire kit ma dong wayubo kwede. Rwot me polo ogwokwu ducu wa i paka wa i ceng adek meno dok watye ka dugo kakany. Pwoyo tutwal. One.